Kolomkha jotono norokto jotono saiman baina chini bukhukjuk tiprajuk sanjana debarma bo cancer manjakgui saksori hamya tei treatment rirmani yagulo rangrok joto pai thangbaimani yagulo lukurok bono chuba laikha chubamani throtui bono tabuk treatment ririnani bagui bo chaitoklai tonglaio hingke abo haino tei khoroksa tiprajuk bini bumung wngkha hasina deborma norok baksa baksa nugui mankhana Facebook o baksa baksa nugya phano wngui mankhana phiaba sal kwdwngma romui ani feed o nukjagui tongo hasina deborma bini account no bo bini saksori hamya yakung rok duklaijak rok onjak tei mwkhang rogo hingka hingke somsajak khlai belai kheno saksori hamya uanama sincha Bemar manjakgui kosto soi tongkha abo bo salsa salnaiya mas kaisa kainiya bosor kwrwngui thangkha phiaba bini o bemarni tabuk sukjora kono solution eba kheba treatment manya kubo gangki bo busuk soijo eba kheba survive khlai tongkhana bo nijino saimano chung feel khlai naimano boni chehra rokno tei boni yakung duklaima rokno nuguino gangke phaidi sanjana debormano chung joto lukurok palbaksa khe chubama phaino bono buchung chubalaiano phaidi naidi bo busor kaisa romoi busikse kosto soi tongkhana phaidi chung bono bo kubuni chini tipra lukurokno chubama haino bono bo joto palbaksa khlai joto thansa khlai chubalaiano screen o QR rwjak tongo tei hasinani bo QR rwjak tongo bini Facebook account o norok arobo payment khlaimano gangkie ani o jagao bo khlaimano hingke joto takuk tei bukhuk song sanjana debormano chubama haino boni bagui bo kisa chubalaidi tei suri laidi tei para para thangui je rang collect khlaimansak khlailai tamni hingke bobo khoroksa chini tiprasa bosongni borokno chung bono bo chubanani nango jate bo bwskangni salo kaham kwrwng khlaiui bini saksori kaham khlaiui tongnani wngthon haini bagui jotono no kobongnani muchungo hasina deborma tabukni simi bo Facebook roko sarokmaya phiaba kebon phano nojor klaiya bini o saksori hamya yakung duklaijak mwkhang roko futik phatak kosom rok somjajak abo hai bemarno kebo phano nojor klaiya phiaba tabuk hingka hingke thangui nojor klainani nangkha bini o bemar belai kheno kirima sincha norok Bemar hinui YouTube tei Google o bo search khlainai mano obo belai kheno hanikarak tei thuyui phano mano jodi no thik mote kaham treatment manya hingke tei abo kahai kuno dino phano ta wngthon dakti hamui phainani wngthon chini tiprasarokni chubachung pai gangke amchungno sanani muchungo jotono hingke norok o video no share khlai mansa khlaidi tei jara social account tongo gangke blog rok khlai tongo borok jotono video swnamui norok bo ready bini bumungui jate bo help manui bwskangni salo kaham treatment manui hamui phainani bagui।